Subscribe khaidi. Hi, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Ang khe tabuk Udaipur ni Jotonbari thang tongo. Omo khe ani bai. Bo ano tongwi rwini boni holo holo scooty bai bara jora. Hai khe bo khe phirok phai phin ha ta. Ta ang khe thangwi samung se ma tang rwini kho. 11ta swkang se ma soknai kho, list rok sasti sajaya tak, list rok tisa udi, bumung rok swi udi, pa samung kwbangma se tong kho. Mai rok se ma chaliya, mai rok chaya khe se ma thang ha ko, hai khe swlai se khana, kasle khe se swlai na ma sio. Ta omono swi bai khe si satung kwtungma lokso lokso se ma rw langnai kho. Biya bathak buthuk, hachalma. Oro se thangwi tak oro hala o se oro thangwi se tak samung ma bagwi nai kho. Saichung susuk kutungma o saichung susuk dui dui ma hingma ha ka hai kutungma sa naising sina muthung thang pai bela hanya do. Hala rok chuk pai kha ka. Abo naithogo ka saka rok kasai nai khlai khe. Abo yang bo chukma le hala kasai naigra le dui dui bwswk le. Malai laha ta khe borok bai ta borokno samung bak rw di ta borokno samung bak bai si sora sa ma lengla sinai ka ai khe jora se kwrwi kha ta bumung masa masa khe khugui ma ri khornai. Ako borokno samung bagra na. Tabuk samung rok bak baiwi samung rok tang bai laha, tabuk rok samung tang bai photo bujamani hi naising tong lai laha, tabuk rokno photo buwi, hwnkhe photo bubai laha hwnkhe shooting ha ta, hwnkhe ma thang lai banai hachalma dui dui khe thang tong lai laha tabuk. Ta hachalma hing thanglai phio de. Chuchu bai si ang khe sati hung thang sinai. Bono se kok ma sarok rw. Hai hinle bura. Hai hinle. Hai hindi ba. Hai. Subscribe khaidi hini hindi. Subscribe khaidi. Subscribe khaidi. Subscribe khaidi. Sar mai no. Norok ani video tei bo nai muchuk khe ani channel no subscribe, like tei share khlai bai di. Chuchuni kok na bai di, rai di.